Carok aropa'aghi tradisi Madhurâ. Lakar dhâddhi tradisi toron-pinoron. Orèng Madhurâ ta' kèra manyala, angèng èsalaèn. Kantos orèng Madhurâ lebbi bhâghus mèlè tadâ' dârâna kaangghuy ajâgâ katodusân otabâ tèngka, katèmbhâng nangghung malo saomorra. Dâ' remma pèlèyan, Ma', cèra' jân kredit. Kredit dâ' remma, Ma', kan? Kan bâdâ sè matè, rèng-orèng rèng dâlem. Sapa? Kok ta' tao? Ta' iyâ, Pak. Agung matè, Pak. Masa? Kok ta' tao, Ti? Jadi bârin molan ghi' mèrè pèssè kan, kok. Soalnya bâgiân dâlem, kok. Iya, Mas. Nang jhâlân kok ketemmo, bilâna rowa. Agung, bilâna, kok ta' tao. Iyâ, palèng marèn di ronta rangkot. Oh iyâ, la, kar, kok sè ketemmo ngoca' entar kon bâ'en, Mas. Berarti sè entar ka engko' jârèya la marè entar ka bâ'en. Iyâ, marè la. Kok temmo ro jhâlân kok, ghi. Matè. Matè rè cacao rè. Mon dâlem kabâdâ'ân nga' rèya, sapa nyaca'a mon bânnè rèng lowar? Iyâ, mon jiyâ pagghun la dâ' iyâ. Masa' mon padâ rèng dâlem apa? Padâ nata' kan ta' mungkin kan, dâ'. Dhâddhi jhâ' toron. Bân tao dâ' sapa jhâ' Agung. Jhâ' langko' bâdâ bhâi informasi maso'. Jhâ' korang ponèka bânnya' matèna Agung, rè. Adâ' rèng ngèdhing. Oh, berarti, anu, dia disembunyikan ghâllu dâ' iyâ, intina. Agung rèya ta' andi' keluarga, kan? Bâ, ma' tadâ', kan? Iyâ, mon rèng towana coran tadâ', la, kèng ghun bâdâ coran apa alè'na kaka'na dâ' sè parappa'na merantau, neng Malaysia, sè parappa'na pangobhurna bhâi adâ' ghi' tadâ' molè ghi'. Sè merantau, yâ? Iyâ, ghi' ta' dâteng molè. Jhâ' can nakal, rowa. Sapa sè males tèngka dâ' keluargana? Iyâ, pagghun dâ' budi jiyâ. Molè-molè pagghun sarè pagghun bâlâghun. Ta' kèra jhâu jâ. Ta' kèra rèng man-dimman, pagghun ghân rèng seddhi'ân. Pagghun ghân du tèngka' tello tèngka'an. Sapa polè mon sè bânnè rèng lowar? Iyâ, pagghun rèng dâlem ta' kèra. Ayo, bân, ibu dimma? Mon ko' dhibi', rèng lowar bân rèng dâlem ghi' tadâ' sè maso' arè. Dhâddhi engko' rè ghi' netral. Sè ngala' rèng lowar bhâi, bân. Enjâ', polè ko' ta' ro'-noro' masalah-masalah sè panas. Yâ, ma' padâ budi, Bang. Iyâ, mon engko' jhâ' la nyata dâlem, bân. Iyâ, engko' la siap kadâ', ko' nyèkkep kadâ', rè. Siap, dâlem. Wah, arè bânnè apa rè, yâ? Bo, mon ta' siap-siap engko' to ko' pas noro' Buten Agung, ko' pas dâ' remma. Nyaman, nyaman, nyaman. Asèkep kadâ'. Oh, menang, nyaman la ngastètè. Iyâ. Ini ta' dikèrèm pun sè padâ bâli. Lah, mrèngè sekolah. Lao terros, yâ. Apa dâ' emma'? Yâ, roko' ghâllu rè dâ' emma' apaan? Ora, lewat. Anu, yâ. Oh, yâ la, turun, turun, turun. Oh, kenapa? Sè ngastètè, mangkè la ngoca' netral, ta' neggu' lowar dâlem. Yâ. Iyâ, la. Oh, bener, Nyong. Sapa, Bang? Bagus. Iyâ. Apa? Iyâ, buat bro. Oh, itu juga, itu juga. Tujuh, tujuh, tujuh. Lupa. Ana kompeni ini, ya. Bân kenal ka Agung. Apa? Agung. Kasih peti libur. Kayak gini orang ngeru. Iya. Bân sapa? Iyâ, kok karo nyatana. Agung kok kalèbunan neggu' lowar padâ. Iyâ, mon Agung rowa neggu' dâlem. Dâlem malem ghi' majhâlân pèssè kan. Kok, iyâ, la nyama orèng agung kabbhi la. Rèng matè orèng agung. Matè. Bân sapa? Kok dâri tanah kok. Bân sè merantau rowa. Dârem. Berarti sè matè'è rang kaka' rèya rèng lowar. Iyâ, pagghun. Sedangkan kaka'na bâ'na rèng dâlem, Ding. Iyâ, mon mesthèna rang kaka' rèng dâlem, berarti sè matè'è rèng lowar. Iyâ, pagghun. Yakin. Mon tang firasat la pagghun urusan rèng lowar. Terros dârem. Dhâddhi engko' terro malessa tèngka sè. Bâ'na tao ka rèng lowar? Itu kok ta' tao. Iyâ, aku sakalè kok. Mon kita, rowa mon rèng lowar, tadâ' bu' nyalèmbâ' sakalè. La ta' tao sakalè. Iyâ, mon kawamowan, Pak. Iyâ, Dina. Ko' atanya ka laèn, oke? Iyâ, pola nyarè info laèn, pola. Tao jhâ' rèng-orèng lowar, ya. Iyâ, ko' terros. Oh, iyâ. Tè, tè. HP-na, ya? HP. Assalamualaikum. Salam. Salam. Talak, teman. Ka', saporana. Engko' ta' bisa toron è bâkto kamatèyan bâ'na. Satèya, engko' ajhânjhi kalabân kalambhi bân arè' sè èrebbuta, engko' malessa tèngka. Du'aaghi, Ka'. Bi' engko' sè tana èpabâliyâ ka sè tana, dârâ èbâli sè dârâ. Sapa rowa? Neng-neng rong paporna agung rowa. Lu, lu. Sapa, Bân? Engko' Tarètan Agung. Oh, iyâ, anu apa, neng? Engko' nya-tanya, Bân. Bân rè orèng lowar, apa dâlem? Mon engko' iyâ orèng dâlem, arapa? Engko' nya-tanya. Nya-tanya apa? Bân tao orèng sapa'an orèng lowar? Orèng lowar, iyâ. Orèng lowar, engko' pola orèng dâlem. Orèng lowar, engko' ri'-bâri'ân, iyâ. Ro èajhâk Gepar dâ' iyâ dâri lowar. Polana sè matè'è Agung rèya orèng lowar, Pak. Lha, jiyâ ko' ta' tao, jiyâ. Yâ, mungkin bân entar ka Jepar, ma' pola Jepar tao bâdâ iyâ. Polana bâri' rowa sè ngajhâk engko' jiyâ dâri lowar. Iyâ, lako. Iyâ, di padâ. Ngerti, yâ? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya. Ta' osa nya-tanya. Terros? Bân dâ' Jepar? Iyâ. Orèng lowar? Iyâ. Pastè bân tao sapa sè matè'è Agung. Lha, mon jiyâ ta' tao ko', tarètan. Ngaku! Oh, iyâ, tarètan. Iyâ, iyâ. Sapa? Sè matè'è ta' kanca, tarètan. Sapa? Kobar. Kangkong. Sapa nomerra? Lo, sapa rèya? Ta' osa bânnya' bânta. Satèya bâ'na ètonggu è budina SMP. Ngèdhing ko', yâ? Oh iyâ. Ko' mangkat satèya. Datos è budina SMP, yâ. Sapa orèng rèya, Ca'anggo? Tantang sèngko'. Iyâ. Budina SMP. Halo? Dâri kepolisian, yâ? Minta tolong, Pak, yâ, tang dhisa, pilkada sora ta' aman, Pak. Iyâ, Pak, amannaghi maksudnya. Sapa? Enga' ka kalambhi. Hah? Kalambhina Agung. Satèya ko' malessa ka tang tarètan. Tarètanna bân bhâi bi' engko' èca-cacca. Apa polè bâ'ân? Bângal bân ka engko'. Satèya ko' malès atèngka. Ètèmbhâng potè mata, ango' apotè tolang. Oh iyâ, mon dâ' iyâ, tatak bân. Ghun rèya kamampuna bâ'na, yâ? Ngadhebbhi engko' ta' bisa, ha? Pas malessa kaka'na sè matè ka engko', ha? Satèya, bân kakè bâdâ koncon tang arè'. Satèya engko' malessa otangnga tang kaka'. Satèya, ko' mara malessa otangnga tang kaka'. Ra! Katakan! Tangan senjata! Ka', satèya engko' arè males patèna bâ'ân. Satèya patennang bâ'ân è alam dhissa'. Bân satèya engko' rèla, Ka', aokom attas tang kasala'an rèya. Samoghâ kalabân kadhâddhiyân rèya, pamilihan pilkades aman bân tadâ' polè orèng sè arosak.